Kwrak salo Montri Animesh Debbarmani twidulmung bai South Tripura hangkorni Sabroom bwkhaksini dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, som, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. Sir, sir, sir. Omo light de thang bro. Light thang bai. Flood wngmani bai biyalo klaijak hasteni lukurokno chubachu khlainani bagwi paithago swkangwi phaikha Montri Animesh Debbarma. Kwrak salo Montri Animesh Debbarmani twidulmung bai South Tripura hangkorni Sabroom bwkhaksini dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. Bodolo tongo Montri Animesh Debbarma, MLA Manav Debbarma, MLA Subodh Debbarma, MLA Philip Kumar Reang, MLA Swapna Debbarma, MLA Pathanlal Jamatia, MLA Nandita Reang, MLA Sanjoy Manik Tripura tei MDC Debojit Tripura. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, som, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. Puilano a salo Sabrumni Modopara, Bangamora Para, Omlighat Meropara, Kaptuli Meropara, Mainang tei Puangbari amchaini biyalo klaijak lukurokno bakjakha relief materials. Bo jaga bo? Iro no to kem. Parani bumung? Parani Modopara. Sal bwswk romwi tongwi tongo oro? Chwng iro 25 tarik ni simi tongmani. Ha? 25 tarik ni. 25 tarik ni? 25 tarik iro poti. Oh. Hwnkhe nwng tabuk sujara tei nwngni o amchaini MLA rok phainani na phai? Phai Jitendra Chaudhary phaijak, mairung rok bo phaijak. Se bibhinno jagani borok chwngno sahajyo khlaijak, alu, thok, soyabin, mairung rok sahajyo khlaijak. Na Pongbari ro chwng oro balting manha, maitwk manha, la alu rok manjak, thok rok manjak. Hwnkhe tabuk sujaro je tongma tei norokni jwngjal rok kot wngya wng? Jwngjal rok kono wngya, iro tongwi sahajyo to mano. Bwla chini nok rok baijak, chini tongnai nok kwrwi tabuk, iro no tongwi tongo. Nok haphangni bwkhak nok man rok magwi tamo kwcharna muchung kok? Chini je khoti wngmani chini nok rok no chwng, jemon khe chwng nok rok mannani wngthok sorkarni. Nini mung khe bai? Ani mung Sangita Tripura. Pura rwjakya, chai poribar rwkha, chai family rwkha, aro tin family no rwkha. Hwnkhe bahai khe tonglai kha sa norok to cherai khului bo tongo. Obole habwi nai phai. Kano kisa habwi nai. Chamani khe boro songwi cha? Chamani oro no songwi cha. Current to, current to tong? Current kwrwi. Habwi nai hala gamung no. Habwi kisa na. Gas bai de song, song. Gas ya thaba. Nongni boltoi. Nijeni boltoi ma. Nijeni boltoi. Niji bolta lai song lai ta. Mui rok bo, mui kwthwng rok bo nije rok tokai ma. Hwnkhe norok oro tongmani ulo mui kaham waisa bo machaya kho. Mangso a tok twi tong machaya. Chwng o bolongni mui rok nai sago, irono alu rok mano, dal rok mano, obono chai. Chwng ta aro bwswk din tongnai chani nok joto bai khanai, cherok bai khanai bai. Aro ani chwrai masala rugi. Cancer manjak jak. Bono bahai khe doctor tilangnai, chini nok rok bo joto bai kha songna. Chwrai rok bo school ma thangya wng tongo na? Ma thangya. Oro mang norok bai baksa no. Boi rok khata rok pusta kwrwi kha, dress rok kwrwi kha na ba? Baibe mo chwng group of MLA joro phaikha tini. Ebong group of MLA ni pokhe oro tinta gari tongo. Mo sorkar specific kuno bepar nei. Forest department ni kichuta tongo, asole group of MLA ni contribution oro tinta gari ni bebosta khaijak. 30 kg mairung, 25 bag ni ekta bag, 5 kg ni ekta bag, akrang, berma, dal, soyabin, som, moso, lungi, gamcha, cherairokni chocolate, twini botol soho chwng oro. Mo chini tritiyo ekta jaga, third place. Oro chwng tak bagwi kwlangbainai. Ja besti tongo, oro bwswk jotono rwgwi kwlangbainai. Sir, motamuti to state khaksa omo khe twi lomwi lukurok tini mano kwlai thangkha, pura state khaksa no hinmano. Hingkhe borokno o je jwngjalo kwlai tongnai lukurokno bwswk bwswk boni nok thai huk thai rok phirogwi rimano dakti dakti borokno support khai. Rajya Sarkar Montri Sabha o already kok wnglaikha. Total devastation o bwswk khoti wngkha, aboni presentation bo protekta doptor theke chwng naikha. Nai primary estimation o prai 15,000 koti taka estimated wngkha. Kintu abo bai thaknani kok ya. Montri rok, MLA rok, officer, secretary rok jokhon ground level o thangkha nukha, abo 15,000 koti ni onek kwbang nai. Tabuk onek assessment choli tongo. Ani forest department o officer rok bai jokhon kok salai sio, lama hamyani bagwi kwbangma forest area o bwswk khoti wngkha, abo tabuk bo chwng thik babe ri manya. Tini oro chwng bai DC saheb tongo, tarpore executive engineer PWD, power department ni, DWS ni, tarpore electric department ni adong rok tini tongo, PCCF Praveen Agarwal tongo. Chwng jotono koklam omono salaikha je joto taratari chwng je je nukmani jagao lama hamya, abono lama jan cholachol ni upojukto khe ma tisanai, twi tisana bagwi current rok supply dakti dakti no ma chengnai. Tobe officers, sorkari amla rok bo kebo rest khai tongmani kuno ghotona kwrwi. Chini mokol bwskango bo dozer ni samung choli tongo, current swnamnai rok bo swnamwi tongo. So, sorkar je je borok rok ja khoti wngkha, jebabe dabi wngo, jebabe estimation kasao, jebabe surveyor rok report rwo, DC secretary, chairman, BAC chairman, block chairman, panchayat samiti, jila porishod ni borok rok, BDO, SDM, DM theke je report kasai phaiba thik ahai khlaino compensation rina bwkhago rajya sarkar samung tango. Sir, tini bwswk family se chubajakha, tini bwswk family, tini bwswk family? Bwswk family chubajakha tini? Mane tini. Tini ni te around 150 families tini chubajakha. Tobo omo bai to ses kok ya, kwbangma tongo. Chwng chini assembly session paimani ulo chwng Gondachora thangnai, Ompinagar thangnai, even chini Agartala ni kachakachi jaiga Mandai constituency o bo borok biyalo kwlai tongo, kintu phainai 3 din chini bagwi assembly session, chwng session o bo koklam ma chaplainai, ma tisalainai, bini bagwi 3 din chwng biroto tongnai, ebong assembly paima loge loge jekhane chini borok tabukbo covered wngya, they have not been covered. Group of MLAs Tipra Mothani, chwng oro tini Subudh Debbarma tongo, Manav Debbarma MLA, Sanjay Manik Tripura, Pathan Lal Jamatia, Swapna Debbarma, Nandita Debbarma, Philip Reang, chwng bo group of MLAs tini phaikha. Debojit Tripura chini MDC, agami din chini 13 jon, 13 jon je nirbachito protinidhi, chwng jotono state government ni representative hisabe chwng uncovered area o chwng thangnani chaitok. Sir, nwng to minister ni swkang Tipra Mothani bo khoroksa leader tai MLA. Hwnkhe tabuk bo buikha jeta lukurok swngo je ADC high authority ni phaisingtwi eba Tipra Motha to ADC sorkar. Hwnkhe high authority ni phaisingtwi tabuk tamo tamo initiative naharjakha je jwngjal no twiwi. Omo hai rok nini khnama rok bai tong. ADC bo borok chaitogwi tongo samung tangnani, tobe ADC ni beparo kaham norok jodi borokni micro level ni planning sina hwnkhe CM tongo aro Purna Chandra Jamatia, bono norok kaham khe swngdi hai. Tobe ang phatar twi ja nugo ba khanao ADC bo bar bar borok achuk laikha, bahai khlai samung bwtang rok tangnani specific swngna hwnkhe borok swngdi. Sir, nok je tini chubamani omo to jara nok baijaknai, nok lomjaknai rokno se chuba. Jara rubber bagan baijaknai ba mai nosto wngjaknai kheto, borokni bagwi nok tamo kok kwchar, borok maya. Chwngno kok kwchar je tini DC saheb oro tongo, surveyor rok tongo, tahsildar rok bo chini logi tongo. Norok nukha aro bwrwi khoroksa khub bini rubber bagan kaklai thangma bai kha dukho nangjagwi bo chirigino kok sakha. Boro sakha je sorkar to sudu nok baijaknai rokno khotipuron rinani ya. Ban baikha, rubber bagan thangkha, mai kheto kuakkha, je kono dhoroner fishery, piggery, animal husbandry, agriculture, horticulture, all issues je jebhabe khoti wngkha, survey khlai, estimate khlai, je report mano, report mutabik jotono khoti. Jephuru phano lukurokni biyal tei jwngjalni jorao ganao bachanai hwnwi kamini amchaini lukurokno kok rwkha Montri Animesh Debbarma tei bini MLA team. Sabrumni simi saljakni kokthum Chini Khorang.